Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Nej hnov kuv tham lus li no, hnub no yog lub 1 hlis ntuj hnub vas thib 3 los yog hnub xiab 3 ntawm lub 1 hlis xyoo 2026. Ntxiv tom ntej no kuv coj peb mus tham me ntsis hais txog cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv peb cov teb chaws Asia. Lub ntiaj teb no nws kub lawm os cov yawg os, nws tsis txias li yav tag lawm no, nws kub lawm. Lwm qhov chaw mas nws kub mas nws tsuas yog kub ua lab qho no, tab sis mas kuv ntsia peb sab Asia mas yuav kub txog qhov uas muaj kev hloov nom hloov tswv loj na, ces peb mam ntsia mus saib puas yog li ntawd. Nqe ib no kuv mus tham txog rau ntawm Nyij Pooj. Nyob rau ntawm Nyij Pooj ntawd no mas nws tham li no lauj. Nws tham hais txog Nyij Pooj mas Suav no mas phav communist Suav no mas lawv tau tso ib co white paper warning Japan, lawv tau sau ntawv tuas Nyij Pooj na hais tias qhov uas tam sim no Nyij Pooj rov qab los mus phav thab nas nws cov tub rog, lawv siv lo lus tias militarist no na, phav thab nas nws cov tub rog ntawd no mas yog ib qho uas yuav tsis zoo rau sawv daws no. Mas txhais hais tias tom ntej no yog Nyij Pooj muab Nyij Pooj qhov uas Nyij Pooj los phav thab nas cov tub rog no coj los apply nkag rau ob lub xam khom na. Lub ib yog lub voos lawv hu ua culture, lub ob yog lub voos lawv hu ua sport no na. No mas Suav pom hais tias qhov no yog ib qho uas tham lais kiag tag nrho cov dab neeg nyob rau sab Asia 70 xyoo dhau los no no. Mas qhov no lawv sau nyob rau hauv South China Morning Post tib yam na. Mas thaum los mus txog mas nws siv nws hais mas nws hais tias if Japan actually use culture and sport, yog hais tias Nyij Pooj no nws siv vaj thab nab tham xam khom ntawd thiab kis las na los mus influence, los mus haub ntxias sawv daws na, Ces npaj no yuav ua rau sawv daws no los ntseeg Nyij Pooj tias Nyij Pooj yuav los mus piav txog cov zoo uas Nyij Pooj ua nyob rau xoom qhab loj qhab thib ob tag los xwb no na. Mas kuv hais rau nej, qhov zoo Nyij Pooj ua tau nyob rau xoom qhab loj qhab thib ob tag los no mas yog qhov no na, kuv hais rau nej na. Nyob rau ntawm kuv xwb os, nej tus twg mas tsis pom txawv kiag li os. Lub teb chaws Laus no mas nyob rau ntawm ua ntej xoom qhab loj qhab thib ob ntawd mas Fab Kis twb tuaj nyob Cambodia, Vietnam, Laos thiab Southern China tag na. Ces npaj no Laus no mas lub caij uas xoom qhab loj ntawd ua ntej Fab Kis tuaj ntawd mas lub teb chaws Laus ntawd Thaib nyob tag lawm na, Thaib khoo tas lawm os. Peb yeej tsis lam muaj av Laus tab sis tiag tiag khwb yog huam mees khwb rau Thaib xwb na. Ces Fab Kis tuaj ces Fab Kis mam muab cov Thaib ntawd ua ntawd tua ces Fab Kis mam txeeb tau Xais Nyaj Npus Ris, txeeb tau tej no tag, tu raws tiam teb raws dej Nab Khoom li ntawd. Tab sis mas Fab Kis yog tus khoo, tsis yog Nplog na, tsis yog Laus li Hmoob thiab Nplog Laus niaj hnub no tsis yog cov neeg yug nyob hauv khoo na. Npaj no Nyij Pooj mam li tuaj muab cov Fab Kis no tua chaws ntswg nyob rau Diam Npees Fum tag, cov Fab Kis no mam nyoo 1954, Fab Kis mam tawm lawm na. Ces npaj no cov Fab Kis tawm ntev los lawm ces npaj no cov uas nim no Hmoob cov Laus cov neeg ntawd mam li sib tw nqis pem los mus ces nyob li cov tub rog Yij Nom Suav lawv pom Dr. Yaj Ntaus txiv lawv cov no, txiv hlob Yaj Me Nus lawv cov no yog tub rog rau Fab Kis. Ces lawv mam los nyob rau Xeev Khuam, lawv mam los nkag koom phaj 21 los li ub li no ntawd los ces tag ces tam sim no thaum uas ntawd tag ces Nyij Pooj tuaj, ces muab cov no raws khiav tas ces cov teb chaws ntawd lawv tau Ekalas, tshuav kiag, tshuav ces tshuav kiag uas Laus thiab tshuav Cambodia. Rau qhov Laus Cambodia no mas lawv tso rau Suav ua ces Suav no, Suav Taiwan na. Ces yog Suav Taiwan nationalist no tso cai rau ces thiaj li cia Fab Kis nyob tau. Tua los mus txog rau xyoo 75 ces Ho Chi Minh lawv cov company no yeej. Ces npaj no ciam teb Laus ciam teb Viaj Nam cov no ces Fab Kis twb tu meej meej ne, ces Thaib kuj tsis thiam. Ces tag, ces qhov no yog qhov zoo rau qhov hais tias Nyij Pooj tsis tau nce teb chaws, luag neeg txawv teb chaws twb tuaj muab tej teb chaws ntawd noj tag nce tag lawm. Nyij Pooj tuaj no tuaj tua cov neeg txawv teb chaws ntawd swb, ces lawv swb ces lawv tseg lawv tej cuab yeej toom txeem, tseg lawv tej cai tej ntawd rau nej na. Ces qhov ntawd yog li ntawd. Es kuv ntau ncauj kuv tham me me ntawd rau nej, kuv tsis yog historian na, ces kuv tham me ntawd. Number ob, number ob no mas tham me ntsis txog rau Kaus Lim qab teb. Nyob rau ntawm Kaus Lim qab teb ntawd no ces tam sim no Kaus Lim qab teb kuj tau los mus cog lus hais tias lawv tau loo los mus lees paub One China Policy nyob rau pem teb chaws, lub teb chaws Suav ces tsuas muaj ib lub xwb, lub meem ej yog Pakees xwb no na. Ces yog li ntawd ces Lis kuj tau mus rau pem Suav li hais lawm os. Mas qhov hais tias yuav ua li cas ntawd no ces tam sim no Suav kuj muaj ib, Suav mas lawv muag tsib daim tau tau nqis na. Ces yog li ntawd no ces lub uas teb chaws Kaus Lim tseem yuav yug ib co dais rau Suav tso tsib os. Cov dais no mas lawv yeej pub zaub pub mov noj phij xej kom lub tsib dais ntawd puv puv ces txog moo ces lawv muab tus dais ntawd ua tsaug zog ces lawv muab rab koob loj loj hno mus ces lawv nqus dais lub uas tsib coj los mus ua tshuaj ntawd na. Ces hnub no tham hauv qhov no lawm, cov no practice li no no mas nyob rau sab hnub poob no lawv tsis nyiam na. Cov teb chaws sab hnub poob no lawv hais tias li no mas nws tsis ncaj ncees rau tus tsiaj no, ces lawv tsis nyiam, tab sis Kaus Lim qab teb thiab Suav tseem ua qhov no, xa nyas tau hais tias tau loo ua. Number peb, number peb no mas tham me ntsis hais txog India no, nyob rau India no mas The Times of India lawv kuj sau me ntsis txog, thiab mas India kuj tau sawv los mus muaj khuam khib khuam heem txog qhov Amelikas mus tua nram Venezuela thiab. Mas lawv kuj hais li no lawm, lawv hais tias India lub teb chaws mas yog ib lub teb chaws tau txais cov roj nram Venezuela tuaj mus. Mas yog hais tias Amelikas muab Venezuela tua li no lawm ne, cov roj yuav nkag rau India li cas? Dhau li ntawd tus nqi roj ho yuav pheej yig tshaj thaum Maduro lawv muag pob los yog yuav kim dua ntawd no. Ces tam sim no mas qhov no yog qhov tseem ceeb rau ntawm India mus rau nram Venezuela. Mas lawv kuj txhawj kawg nkaus na India na. Tiam sis mas India kuj to taub thiab lawv kuj, Amelikas kuj hais tias cov roj uas nyob nram Venezuela ntawd mas nws twb tsis yog muag rau India xwb, muaj ntau lub teb chaws tshaj India. Mas yog vim li no Amelikas los mus tuav los Amelikas yeej cog lus pas tas nej hnov Donald Trump tham tias lawv yeej yuav run lub teb chaws Venezuela no ces txhais tau tias lawv yeej yuav tuav yuav khoo lub ntawd, ces lag luam yuav mus li qub no na. Es qhov limitation mas yeej muaj tab sis mas lawv yuav mus li qub no. Number 4, npaj no qhov ntawm Venezuela no mas qhov limitation mas yog li ntawd na. Ces number 4 no mas tham me ntsis txog rau Kaus Lim qaum teb. Nej twb hnov hais tias yawg Marshall Kim rov qab tua coj luaj twv President Trump thiab twv Amelikas lawv, tab sis lawv ua ntsej lag muag dig na, tua rau tim Nyij Pooj lawm los lawv tsis kheev tsis tam tsis tham dab tsi tsis pub nws muaj qhauj. Ces lawv qhov qhauj zoo ces yog qhov hais tias yawg Marshall Kim no tau coj mus thiab mus saib cov xuam lawv cog zaub cog ub cog no, rau qhov hais tias tam sim no ces cov nom tswv no yog tsis phav thab nas kheeb sib tua ces yuav tsum los phav thab nas keb npas has uas zaub mov noj rau pej xeem. Ces ntawd cov communist lawv kuj mus tib yam ntawd thiab. Es yawg Marshall Kim los kuj xyaum los mus rau zaj no lawm thiab os. Number 5 no tham me ntsis mus rau nram Philippines. Nyob rau nram Philippines ntawd no ces Suav kuj muaj ib lub nkoj, lub no mas hais li yuav yog lub nkoj survey, nkoj khub khuab xwb. Nws tuaj nkag tau rau khej nab ntes ntis hauv uas Philippines lawm, ces Philippines kuj tso Philippines cov nkoj mus pis lob nws muab nws raws, ces txog thaum kawg nws kuj nyo tawm hauv uas cov dej nab hiav txwv hauv Philippines cov lawm no na. Number 6 no tham me ntsis txog rau ntawm Pakistan. Nyob rau ntawm Pakistan ces nyob rau hnub no lawv kuj muab ntau tus neeg rau txim. Muaj ib co ntawm cov neeg lawv muab teem txim ntawd yog cov journalist, yog cov sau ntawv, nas khiam cov no raug txim thiab. Muaj ib co yog cov YouTuber, cov neeg ua YouTube ib yam peb sawv daws los raug txim thiab. Cov thib peb yog cov kheev yog thab ham, cov no tawm los hais lus siab tej nom tswv, cov no kuj yog cov lawv muab coj los teem txim tib si thiab. Ces hais li ntawd ces cov neeg uas lawv muab rau txim no yog total yog xya tus na, raug txim ntev thiab os. Kuv muab tham rau nej. Number 7 no tham me ntsis mus rau hauv teb chaws Thaib. Nyob rau hauv teb chaws Thaib ntawd no mas Cambodia tau los hais rau Thaib hais tias kom Thaib thom Thaib cov tub rog tawm ntawm ciam teb no na. Mas lus Amelikas mas lawv sau hais tias Cambodia demand Thai withdraw no na, Thai troop no, ok, from the border within a week, ces kom muab cov tub rog Thaib thau tawm ntawm ciam teb phais nais ib vas thiv tom ntej no. Nyob rau ntawm fais Thaib mas tsis hais phaj neeb phaj xoom na, ob tug nais phoo no. Lawv sawv daws kuj hais tias nyob rau ntawm Cambodia yeej hais li ntawd tab sis mas lawv uas tsis tau tawm, qhov lawv khoo tau thiab lawv tej ciam dej ciam av ntawd yeej yog Thaib li no na. Number 8 no mas tham me ntsis txog rau Phab Mab. Phab Mab no mas tam sim no yog ua Min Aung Hlaing thiab nws cov tub rog kuj tau los mus lam ntawm cov phab kas moos uas lawv tso cai los xaiv ua nom ua tswv nyob rau lub 12 hlis ntuj vas thib 28, lub 1 hlis ntuj vas thib 11 thiab 20 pes tsawg ntawd thiab. Yog no mas lawv kuj los tham me ntsis li no na, lawv kuj tham hais tias tam sim no mas lav thab npas thaj no nws yeej tau tsa khab nab kas mas kas coj los, ces yog hais tias kev xaiv tsa zaum no tag lawv pab kaj saib lawv cov neeg yeej li cas li cas xwb ntag no. Number 9 no tham me ntsis nkag rau hauv Cambodia. Nyob rau hauv teb chaws Cambodia ntawd no mas nws kuj tham li no na. Nyob rau hauv Cambodia masฝ่าย Cambodia accuse Thailand no of annexing Cambodia village. Ces txhais tau hais tias ฝ่าย Cambodia no tau liam hais tias Thaib na, Thaib cia li annexing no mas cia li txeeb lub zos uas hu ua Chu Cai no nyob ntawm ciam teb ntawd nkag rau hauv av Thaib lawm. Hnub no mas yog zos Khab Mim no na, Khab Mim hais li ntawd os. Ces yog li ntawd no ฝ่าย Thaib mas Thaib yeej hais tias tej zej zog no yog Thaib li Thaib khoo no ces Thaib ua no lawm ces saib lawv cov border committee rov qab sib ntsib lawv yuav kev li cas. Qhov yuav tsis sib haum xeeb ces yog qhov uas sib txeeb cov zej zog no ntag na. Number 10, number 10 no mas tham me ntsis mus rau hauv Vietnam. Vietnam mas tam sim no Vietnam kuj muaj ib tug phem coj los phav thab nas rau nyias thoob thij. Lawv hu ua strategic autonomy development. Qhov strategic autonomy development no no mas lawv hais tias lawv yuav tso cai rau tej lab thoob thij ntawd nyias muaj cai phav thab nas nyias khej uas nyias nyob ntawd. รัฐบาลกลาง thiab รัฐบาลแขวง thiab uas no thoob thij no tsuas ส่งเสริม xwb, es cia cov pej xeem yog cov yuav los mus nrhiav การพัฒนา rau lawv no na. Ces qhov no mas thiaj li yog Vietnam qhov phem uas lawv hu ua Economic Development Plan thiab lawv qhov National Development Plan nyob rau ntawm lub neej tam sim no lawm yav tom ntej no na. Ces npaj no สุดท้าย no tham nqe 11 no tham txog Malaysia, lub teb chaws Malai na. Nyob rau nram Malaysia ntawd no mas nws kuj tham me ntsis hais txog qhov hais tias tam sim no Malaysia kuj muaj qhov hais tias xyoo 2026 kom sawv daws mus ncig Malaysia. Tab sis Malaysia kuj yeej tseem muaj qhov los mus sib tw kho tej kod mais kom muaj qhov kev ncaj ncees lawv hu fair no rau cov นักท่องเที่ยว thiab. Tiam sis mas raws li cov neeg sab nraum no paub no ces lawv hais tias lub lag luam mas ntshe yuav tsis fair rau qhov Malaysia favor Amelikas heev dhau lawm ces tam sim no Amelikas xa Amelikas cov nqaij qaib thiab nqaij turkey no mus ntau rau hauv teb chaws Malaysia heev muag pheej yig thiab no na. Ces yog kuv tham li no rau nej es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua rov qab li tag kis nag kis os. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.